سي بالحسن، هذا ركن نسألك أسئلة جاوبنا عليها بكل صراحة، وأي حاجة تحبها قولها. لما نقولوا لك محي الدين خالف، واش تقدر تقول؟ C'est l'échec. L'échec total. حناشي. على باش كاع به. شبيبة القبائل. C'est la gloire, la fierté, le symbole, la Kabylie. معطوب الوناس. C'est la même chose. ندمت على الايام اللي كنتو فيهم رمضان في الفريق؟ بزاف. ما نتحاسبوش عليها الاخرين، نتحاسب عليها بين. إذا كانت مشاهدينا هذه بكل صراحة من اللاعب تشيبالو الذي قال الكثير عن شبيبة القبائل، قال الكثير عن تجربته مع هذا النادي، قال الكثير عن أسماء حرمته من مواصلة كرة القدم. دوكا نقول لك تشيبالو. معليش يعني تشيبالو. واش يفكرك ملعب أول نوفمبر كي تشوف هكذا؟ أنا خايف نبكي. نعاود نبكي كيما قبل. ما صورنا احنا اللي رميناه كما قلت لك من قبل، خلينا ال football، خلينا les études par rapport le ballon، خلينا ولادنا كانوا صغار كانوا مرض وخليناهم. Donc il me rappelle beaucoup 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 de choses, surtout c'est-à-dire la chose اللي خلاتني c'est-à-dire ça marque, c'est une chose qui marque, c'est la finale تاع la Coupe d'Afrique, la Champions League ربحنا انا ب 4-0 contre le Vita Club du Zaïre. Donc ماركيت 4 buts هنا و gagné 1-0 في كينشاسا. Il faut le faire. Deux matchs, 5 buts, sans encaisser. Apparemment, jusqu'à présent, ça fait presque Charles Droc. 83, le 2013, ça fait 20 ans, 20 ans, 30 ans. 81, ça fait 30. 81 راهي 32 سنة. Eh, 30 ans, ben, jusqu'à présent, avec les milliards, les apparemment, aucun club n'a gagné une finale haut la main. واش يفكروك les gradins هكذا كي تشوف؟ يمزيان. يمزيان. انا باقي يمزيان. Voilà قبايل voilà. Les supporters تاع la JSK. Voilà. شنو l'entraîneur اللي خدمت معاه بزاف هكذا وبقى ماركيك هكذا خدمت معاه؟ Bon, y avait au départ j'ai نهار بديت كاع مع بوخلفه كان واحد يقول له سعيد الحموتي. Il m'a appris la sagesse, le travail, la droiture, le sérieux الاخر. يزيد نجيبو. À partir de là نهار علمنا الشيء هذاك. Donc نهار j'ai été transféré من بوخلفه la JSK, j'ai gardé هذيك la ligne droite. La chance que j'ai eue en plus جا ستيفان زيفوتكو الله يذكره بالخير. Lui, il a donné un tonus un plus. Donc il y avait une explosion. كنت كي قلت لك avant ما لحق ستيفان لحق 78، انا 78 j'étais promu en senior, je n'étais même pas sur la liste. 79 كيف كيف 80 لحق ستيفان تجبد مولود بود 1m90 90 كيلو يعطي له 200 بول تاع 5 كيلو يدير هنا يشفى هنا يدير les abdos الاخر travail بال médecine ball وانا يعطي لي تاع 10 كيلو اللي ينوزن 63 كيلو. Tu vois à peu près, il m'oblige à travailler parce que peut-être قال هذا عنده les qualités دار c'est grâce à lui اللي نجحت. Donc les joueurs يخدموا un exercice. Contact معاه؟ مازالوا عايشين؟ Toujours les contacts هكذا quand à l'occasion je l'appelle. Il va bien و tout le temps يقول لي il faut تسلم على يسلم على les supporters تاع la JSK parce que même هو ça l'a marqué. كل ما نعيطو يقول لك les supporters. Donc c'est une occasion باش نقول لهم les supporters ويسال عليكم toujours, il est toujours vivant, il est toujours ما كبر شويه على كل حال، il a vieilli donc يساوي واحد 80 80 96 ans كذا 93 ans 96 ans comme ça. Donc سمعتي مازالوا على كل حال. Mais n'a jamais oublié les supporters. كل ما نهضر يقول لك les supporters مازال هكذا. كي تشوف les jeunes هكذا يونطريني ما تحبش. تعاود تولي لهنا ستاد هذايا en tant qu'entraîneur، en tant que انا نقول لك، انا لو كان الناس ملاح، لو كان الناس ملاح نجي نخدم باطل. وعلاش انت تجيب un entraîneur من هيك لا من الاخر، تعطي له tant d'argent وما يخدملكش خدمة مليحه، il est toujours absent ولا يدير un travail bâclé ولا حاجه؟ Y a des enfants تاع ال club عندهم اللي كان عندهم لعبوا في JSK، عندهم les capacités، عندهم les diplômes، عندهم ال savoir، عندهم كلش، ils peuvent rendre service، mais هكذا. هاد l'image واش ترجع لك؟ هاد l'image كي تشوف هكذا les joueurs؟ انا l'image هذه لو كان يعني bon، on peut pas reculer en arrière. Si ça devrait arriver par exemple نوليو marche arrière، à l'époque حنا ما عندناش les moyens هذو، كنا نونطرينيو في التيف، الشميس الاخر، الشتاء، البرد، الصباط ما كاش، les douches ما كاش، نونطرينيو على 5 du matin باش 8 كي نكملوا نروحوا للمسيد. Donc هادو عندهم les moyens، يجوا قراو toute la journée، يجيو l'équipement، لبسه، la douche سخونه، عندهم ال goûter، عندهم les bus اللي يديهم. Donc هي la différence. Si c'était الزمان اللي كان هكذا، peut-être يخرجوا des Maradona، des Zidane، mais malheureusement avec، mais ثاني c'est pas la faute تاع les jeunes. J'ai comme toujours، كي تروح للمسيد نتايا ولا ما عندكش شيخ مليح، automatiquement تخرج ماشي مليح. تاع الشيخ مليح اللي يقوم بك، يعلم لك حوايج les bases والاخر كاع، obligé تتعلم. تشوف بلي التحضير هذا وال formation كانت بكري خير من دوكا ولا دوكا خير في catégories jeunes هذو؟ من بكري يعني نقول لك كاينه النيه، c'est-à-dire كي واحد اللي يجي يخدم، c'est par amour، c'est pas par gain، par autre chose. انا كي يقول لك نجي نخدم معاك، الفيزا ويشوف الشاك اش عليه يا حبيبي، و malheureusement ça n'aboutit pas، ça n'aboutit pas. دارنا des fois je m'étonne، نتوما كي اللي en tant que journaliste، اسمحوا لي، كي تبوزيو لي des questions راكم تشوفوا partout، il y a des entraîneurs، il y a je sais pas، il y a les moyens، il y a tout ce qu'il faut، les infrastructures، les moyens de transport، اللبسه، الماكله، الدراهم والاخر، et les résultats ne viennent pas. Qui est le responsable؟ كاين responsable، انا نهضروا عليها، على بالكم كاع شكون اللي responsable، les responsables تاع les responsables، voilà، c'est ça. بكري كان les dirigeants، هذا يتكلف بال car، هذا يتكلف يروح يبروغرامي لك مكتاش تاكل، كل واحد يدير خدمته و la finalité تلقى كلشي مخدوم. انا تحكم واحد هو ال président، هو ال vice-président، هو sous-directeur، هو restaurateur، هو اللي يسربي، هو اللي يوكل، هو اللي يلبس، هو اللي يسوق البوس، هو اللي يجيب les joueurs، هو اللي يحوز. شنو هذا؟ و partout dans tous les clubs. Donc une personne fait la pluie les beaux temps في les clubs. Donc سي بالحسن، كنا نحكوا على ال formation، على التحضير. تشوف باللي دوكا التحضير راه خير من اللي كان بكري ولا؟ C'est tout à fait logique. Les préparations sont loin d'être اللي كانوا زمان. دي قلت لك، à un moment donné نديروا ال tri quotidien. Est-ce qu'ils le font donc؟ Je te pose la question، ما نتبعش انا، est-ce que يديروه؟ سمعت كاش club يدير tri quotidien؟ وال bi-quotidien مكتاش يديروه؟ يديروا الله يا ربي بالك خطره في السمانه ولا. حتى خارج التدريبات كنتوا منظمين، كنتوا شو نقول لك، هذا النظام هذا كنا justement نحكي لك عن النظام. حنا l'époque on nous a donné un immeuble، راك شفتو دخلت لداري، هذاك l'immeuble il appartient aux joueurs، tous les joueurs ساكنين تما. À partir de là كان entraînement، ال bus يجي حتى للدار يرفدنا كامل، c'est-à-dire ماشي راح يجيب واحد من سوق راس، واحد مع عنابه، واحد من وهران، واحد من تلمسان، واحد من تمنراست ولا حاجه. حنا يجي البيس يحبس تما، شحال les joueurs، طف طف، tout le monde. يلا خص واحد روح يا فلان زقيل، يعيط لل joueur اللي يخص، ونطلعوا في البيس، يجي direct يحطنا هنا قدام الباب تاع ال vestiaire، ندخلوا نونطرينيو ساعة ونص، ساعتين، نكملوا la douche، نروحوا نفطروا، نكملوا الفطور، direct لديرنا la sieste. كانوا يجوا يسويفيكم معاهم هكذا في دياركم؟ Bien sûr، كان سعيد كوبا الله يذكره بالخير، هو كان يعس، les joueurs peuvent témoigner، يعس، يقول لك voilà tel joueur خص ما عندوش كاروسه وراه فلان، يحس تبان، خاص تروح له تبان. Alors ce qui fait, tu es obligé de faire la sieste, tu es obligé de récupérer, de manger bien pour بنادم il va se donner l'entraînement suivant, voilà. علاش ما بقاتش هذه العقلية في شبيبة القبائل في الانديه؟ Voilà, واش ما بقاتش. ايوا روح demander les responsables يسيروا كاع يسيروا هذا ال ballon. Il faut demander les responsables. واحد شكون واحد les présidents de club. هما المسؤولين على واش يصرى في الكره الجزائرية وفي شبيبة القبائل. ايه, ancien joueur يعني هنايا عنده كلمته هنايا, il peut pas, c'est les responsables qui dirigent. Normalement, à mon avis, هنايا قال un lieu de regroupement دارهم يبنيو ستاد جديد. Normalement, c'est prévu وين l'hébergement, la restauration, l'entraînement des professionnels, professionnel في الكاغط و amateur في ال terrain. انا je comprends rien du tout. حنا بكري في الكاغط amateur, mais داخل ال terrain في الخدمة c'est des professionnels. كيما قلت لك قبيل, on avait 15 ans d'avance على les clubs اخرين. اللي يجي هنا في تيزي وزو, même à l'extérieur, يجي 3-0 كانوا يزعفوا علينا les supporters. انا on gagnait 6-0 مع عين مليله, 9 مع عين البيضاء, la DNC دات 11, le grand MCO بدريت ال gardien تاع l'équipe nationale دا 6 هنا حتى داوها l'hôpital, l'hôpital ولا خرج من الستاد داوها للسبيطار. Alors est-ce qu'on retrouve avec ces milliards, avec انا قلت لك عندهم كاع les moyens, mais on n'arrive pas parce que ما كاش une gestion digne de ce nom في les clubs.